K noze. K noze. Lehni. Sedni. Sedni. Lehni. A zůstaň. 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 No, zůstaň, Max. Tak je, zůstaň hodnej. Zůstaň. Zůstaň. Tak je, zůstaň hodnej. Maxi, ke mně. K noze. K noze. Lehni. Sedni. Sedni. Tak je, sedni. Lehni. Lehni. Tak je, lehni. Sedni. A pojď k noze. K noze. K noze. Tak. K noze. K noze. Pojď. K noze. Hodnej. Lehni. Lehni, Max. Lehni. Tak. Sedni. A stůj. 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 Tak je stůj. Hodnej. Tak je stůj.